Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Pano pakanema wa Parliament komanso nonse amene mukutitsatira pa masamba a mchezo a YouTube komanso Facebook a Parliament of Malawi. Lero ndi Lolemba pa 27 October 2025. Dzina langa ndi Chikondi Manjawira. Lero ndi tsiku lofunikira chifukwa aphungu a nyumba ya malamulo omwe anasankhidwa pa chisankho cha pa 16 September 2025 akhala akulumbiritsidwa kuno ku nyumba ya malamulo mu mzinda wa Lilongwe. Aphungu amayenera kuwalumbiritsa asanayambe kugwira ntchito yawo, ndipo izi ndi malinga ndi gawo 5 ndime ya 52 ya malamulo akulu a dziko lino. Malingana ndi gawoli, aphunguwa amayenera kulumbira pamaso pa mkulu wa mabwalo a milandu asanayambe kugwira ntchitoyo. Izi zikugwirizananso ndi gawo 7 ndime 22 ya malamulo oyendetsera zokambirana za nyumbayi, ndipo ndimeyi imapitirira kufotokoza za kufunika kwa mwambo olumbira potsatira chisankho chatsopano. Mwachidule, ndimeyi imati nyumba ya malamulo isanachite mkumano wake woyamba kutsatira chisankho, kalaliki wa nyumbayi adzatsogolera ntchito yobweretsa mnyumba ya malamulo kalembera wa mayina a aphungu onse omwe asankhidwa. Ndinacheza ndi Alongani Kabichi omwe ndi mmodzi wa anthu ogwira ntchito kuno ku nyumba ya malamulo. Iwo akufotokoza za momwe mwambo olumbiritsa aphungu umayendera. Aphungu amenewa akangosankhidwa timawati aphungu osankhidwa ongosankhidwa. So timayembekeza kuti akhala aphungu okhazikika akalumbira. Ntchito ya aphungu amenewa idakhazikitsidwa ndi malamulo akulu a dziko lino. Ndi aphungu amenewa akalumbira amakhala kuti akutsimikiza kuti adzatsatira, adzasunga, komanso kuonetsetsa kuti malamulo akulu a dziko lino akutsatidwa. Komanso aphungu amenewa amakhala kutitsimikizira kuti akuonzeka kugwira ntchito yawo ngati aphungu a nyumba ya malamulo. Chabwino, tikudziwa kuti ntchito zonse za nyumba ya malamulo zimatsogozedwa ndi standing orders. Kodi standing orders amenewa amatani pa nkhani yokhudza kulumbira kwa aphungu? Aphungu amenewa monga takamba kale kuti asanayambe kugwira ntchito yawo amayenera alumbire. Ndiye tikayandikira nthawi yoti aphungu akuyenera kukumana koyamba, Clerk of Parliament azawayitana aphungu amenewa kuti abwere adzalumbire kuti adzayambe ntchito yawo. Tsiku likakwana loti adzalumbire, mkulu wa makhoti kapena tinene kuti a Chief Justice ndi amene amatsogolera zokambirana tsiku limeneli. Ndiye pa tsikulo tidzawagawa aphungu amenewa m'magulu anayi kutengera mayina awo. Ndi a Clerk of Parliament pa tsikulo ndi kuti tikatere a Chief Justice akutsogolera zokambiranazi, aphungu akhala ndithu mu nyumba ya malamulo ija. A Clerk of Parliament azayamba kuyitana aphungu wa mmodzi. Akatero aphungu aliyense adzapita kutsogolo pamene timati pamene pali tebo, pamene a Clerk of Parliament amakhala. Akafika pamene paja aphungu aja adzapitirira kukayima patsogolo pa Chief Justice. Let us pray. Almighty God, who in your wisdom and goodness has appointed the office of the rulers and parliaments for the welfare of society and the just government of the people, we ask you to behold with your abundant favor us, your servants, whom you have been pleased to call to the performance of important trusts in this land.
Let your blessings descend upon us here assembled, and grant that we may treat and consider all matters that shall come under our deliberation in so just and faithful a manner as to promote your honor and glory, and to advance the peace, prosperity, and welfare of this country and of those whose interests you have committed to our church. Amen. General business, laying of the names of successful candidates for the candidature of a member of parliament as delivered by the Malawi Electoral Commission following the 16th September 2025 general elections, to be done by the Sergeant at Arms. General business, item B, administration of oath by His Lordship, the Deputy Chief Justice. The Clerk of Parliament to read out the procedural statement for the swearing ceremony. Honorable members-elect, I have the honor and pleasure to welcome you all and those who have accompanied you to the swearing-in ceremony to this august house. I also wish to take the opportunity in a special way to welcome His Lordship, the Honorable, the Deputy Chief Justice, Lovemore Chikopa, Senior Counsel, who will be presiding over this swearing-in ceremony. Before I outline the procedure for the swearing-in ceremony, let me take this opportunity to congratulate you once again, most sincerely, for your victory in the 16th September 2025 tripartite elections, and to also wish you success as you embark on your parliamentary duties. Honorable members-elect, Section 52 of the Constitution of Malawi states, every member, before taking his or her seat, and every officer of Parliament, before assuming the duties of his or her office, shall take and subscribe before the Honorable, the Chief Justice, in the National Assembly, A, the oath of allegiance in the form prescribed by law, and B, such other oaths for the due performance of their respective offices as may be prescribed by law. Therefore, according to the constitutional provision, every member-elect will take 2 oaths before the Honorable, the Deputy Chief Justice. These are oath of office and oath of allegiance. During the swearing-in ceremony, the Honorable, the Deputy Chief Justice will be assisted by the Chief Registrar of the High Court and the Supreme Court Hill. Honorable members-elect, I will now proceed to our procedure
for the swearing-in ceremony as follows. 1. I will be calling names of the honorable members-elect one by one in alphabetical order as submitted by the Electoral Commission following the general elections. In exceptional cases, the alphabetical order may not be followed because some members have requested to be moved due to some unavoidable engagements at their allocated time. 2. The members-elect, once called, will rise and proceed to the bar of the House, where they will bow for a male member-elect and curtsy for a female member-elect to the chair, the Honorable, the Deputy Chief Justice, before proceeding to the clerk's table to take the oaths. 3. Just before walking up the steps close to the clerk's table, the Honorable Member-elect will bow or curtsy again to pay respect to the Honorable, the Deputy Chief Justice. 4. Upon reaching the clerk's table, the registrar will ask the Honorable Member-elect whether he or she would like to swear by either the Holy Bible, the Holy Quran, or make an affirmation. 5. The registrar will then ask the Honorable Member-elect to hold the Bible or the Quran according to the member's preference on his or her right hand and subscribe to the two oaths separately. 6. If the member opts to make an affirmation, he or she will just raise his or her right hand. 7. After taking the two oaths, the member will stand before the Honorable, the Deputy Chief Justice. 8. After signing the oath book, the member will walk backwards while facing the Honorable, the Deputy Chief Justice, up to the clerk's table, where he or she will bow or curtsy as appropriate and then proceed to his or her seat in the chamber. 9. If the member is from the ruling party, in this case, the DPP, he or she will sit on my right-hand side. But if the honorable member belongs to an opposition party, he or she will sit on my left-hand side. Independent members may sit on either side of the House. Before I start calling names of the honorable members-elect to take their oaths, let me ask members of staff, one male and one female, to demonstrate what I have just said. I will start with Mr. Ephraim Mwaipopo. Welcome, honorable member-elect. Do you wish to be sworn in using the Holy Bible, Holy Quran, or you do an affirmation? I will use the Bible. We'll start with oath of allegiance. So after me. I, I, your full names, Ephraim
Popo. Yeah. I do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, and that I will observe, protect and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. Thank you. Oath of office. I, Ephraim Maipopo, Swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of Member of Parliament, and will do right and justice to all manner of people in accordance with the laws and usages of Malawi, fear without fear or favor, affection or ill will. So help me. God. So you follow me. Thank you. I now call upon Ms. Isabel Tambala to demonstrate. Welcome, honorable member. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.